Sicome devo sparare qualche... Sì, sì, beh, facciamo subito.